قال المؤلف العالم العلامة المربي الشيخ عبد القادر عيسى رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين في علومه في الدارين آمين. في كتابه حقائق عن التصوف. قال: فالصحابة والتابعون, maka dhinèng bânnya'-bânnya' sahabat, والتابعون, bân bânnya'-bânnya' tabi'in. وإن لم يتسموا باسم المتصوفين, bân sanajjân ta' anyama kabbhi èngghi sahabat باسم المتصوفين, kalabân asma orèng-orèng sè alako tasawuf. كانوا, panèka bâdâ pasèra kabbhi èngghi sahabat tabi'un, صوفيين, panèka sufi kabbhi, فعلا, è dâlem kalakonna. وإن لم يكونوا, bân sanajjân ta' bâdâ pasèra kabbhi èngghi sahabat tabi'in, كذلك, panèka akadhi ka'dissa' sufiyin, اسما, dâri ara-ara nyamana. وماذا يراد بالتصوف؟ Bân dâ' ponapa يراد èkarebbhâghi بالتصوف kalabân tasawuf? يراد èkarebbhâghi بالتصوف ponapa kalabân tasawuf? أكثر, dâ' sè lebbi bânnya', من أن يعيش, ètèmbhâng dâri kodhu odi', المرء pasèra bâ'ân, لربه, karana Pangèran èngghi المرء, لا لنفسه, bhunten karana abâ' èngghi المرء. ويتحلى, bân apangangghuy المرء بالزهد, kalabân kazuhudan, وملازمة العبودية, bân anatteppè panghamba'an, والإقبال على الله, bân amadhep ka Allah, بالروح, kalabân atè, kalabân erruh, بالروح, kalabân erruh, والقلب, bân atè, في جميع الأوقات, dâlem sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' bâkto. وفي جميع الأوقات, dâlem sakalèyanna bânnya'-bânnya' bâkto. وسائر الكمالات, bân sakalèyanna bânnya'-bânnya' kasampornaan, التي, nyatana kamalat, وصل, sè dâpa' بها, kalabân kamalat, الصحابة, pasèra bânnya'-bânnya' sahabat, والتابعون, bân bânnya'-bânnya' tabi'in, من حيث الرقي الروحي, dâri segi ongghâ الروحي sè bhâsa erroh, إلى أسمى الدرجات, dâ' palèng tèngghina bânnya'-bânnya' darajat. فهم, maka dhinèng kabbhi sahabat, لم يكتفوا, panèka ta' ngala' cokop kabbhi sahabat, بالإقرار, kalabân apangako, في عقائد الإيمان, dâlem bânnya'-bânnya' akidah iman, والقيام, bân è dâlem alaksana'aghi, بفروض الإسلام, kalabân bânnya'-bânnya' fardhuna Islam. بل, bâli, قارنوا, abhârengngaghi kabbhi sahabat, الإقرار, dâ' ka pangakowan, بالتذوق, kalabân tadzawwuq, anyepcepaghi iman, yakni dâlem atè, والوجدان, bân arassa'aghi iman. Nèka wujdan sè biyasa èmaknaè kalabân cinta. وزادوا, bân anambâi kabbhi èngghi sahabat, على الفروض, è ngatasè bânnya'-bânnya' kafardhuwan, الإتيان, dâ' ka alaksana'aghi, بكل ما استحبه الرسول, kalabân sabbhân bhârâng, sabbhân-sabbhân bhârâng استحب sè anganjurraghi, ه dâ' ka ما الرسول pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, من نوافل العبادة, dâri bânnya'-bânnya' sonnat bânnya'-bânnya' ibadah. وابتعدوا, bân ajhâuwi kabbhi sahabat, عن المكروهات, dâri bânnya'-bânnya' sè èmakruhaghi. فضلا, kalabân lebbi, عن المحرمات, dâri bânnya'-bânnya' sè èharamaghi. حتى استنارت بصائرهم, sampè' bercahaya ponapa bânnya'-bânnya' panglihatan atèna kabbhi èngghi sahabat. وتفجرت, bân mamancar, ينابيع الحكمة, ponapa bânnya'-bânnya' sombherra hikmah atau pancaranna hikmah, من قلوبهم, pancaranna dâri bânnya'-bânnya' atèna kabbhi sahabat. وفاضت, bân mangalir, الأسرار الربانية, ponapa bânnya'-bânnya' asrar, rahasia, atau èngghi rahasia matennang ka atè, manyaman ka atè samadhemma. الربانية, sè bhâsa Pangèranan, sè bhâsa ka Pangèranan, على جوانحهم, è ngatasè bânnya'-bânnya' sisina kabbhi èngghi sahabat. Wa kadzalika, bân sapanèka jhughân akadhi ka'dinto sahabat, kana bâdâ sya'nut tabi'ina, ponapa tèngkana bânnya'-bânnya' tabi'in, wa tabi'it tabi'ina, bân sè bânnya'-bânnya' orèng sè anoro' bânnya'-bânnya' tabi'in. Wa hadzihil usurus tsalatsatu, bân dhinèng panèka nyatana bânnya'-bânnya' zaman. Ats-tsalatsatu sè tello', kanat panèka bâdâ ponapa hadzihil usurus tsalatsah, azha usuril Islam, panèka palèng mancoronga bânnya'-bânnya' masa-masana Islam. Wa khairaha, bân palèng bhâghus èngghi usurul Islam, alal itlaqi, ing atase sacara mutlak. Wa qad ja'a, bân ongghu-ongghu dâteng ponapa hadis, an Rasulillah, dâri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ja'a, bân ongghu-ongghu dâteng, an Rasulillah, dâri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, qauluhu, ponapa dhâbuna Rasulillah, "Khairul quruni qarni." Dhinèng palèng bhâghus bânnya'-bânnya' zaman, qarni panèka zaman sèngko', hadza sè arèya. Falladzi, maka karè-karè zaman, yalihi sè angèrèngè èngghi alladzi dâ' ka qarni. Walladzi bân qaran yalihi sè angèrèngè èngghi qaran hi dâ' ka èngghi alladzi yalihi. Dhâddhi tello' generasi. Dhâddhi tello' generasi sè èkoca' sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in. Ala kulli hal, è ka'dinto èbahas perkembangan ilmu tasawuf. Perkembangan ilmu tasawuf sejak zaman sahabat sobu. Secara khusus ngajhâk ilmu tasawuf. Tabi'in sobung, tabi'it tabi'in jhughân ka'dinto sobung, walaupun secara perilaku mereka nèka tasawuf, sufiyun. Maka èkoca'aghi, "Wa illam yatasammau bismil mutasawwifin," walaupun mereka tidak menamai diri dengan tasawuf, kanu sufina fi'lan, secara pekerjaan mereka sufi. Karena sè èkoca' sufi can ghellâ' mabersè atè, mabersè nafsu, mereka ka'dinto akhlak sè ghus-bhâghus bân samacem. Tasawuf itu tidak lebih melainkan ayya'ishal mar'u li rabbihi la nafsi. Odi'na orèng nèka hanya untuk ngamri ridhona Allah, bânnè untuk abâ'. Mereka ka'dinto tasawuf itu adalah orèng sè zuhud, sederhana, atau bahkan menjauh dari dunia. Wa mulazamatil ubudiyah, nettepaghi penghambaan. Wal iqbal 'ala Allah, nojjhu ing atase Allah kalabân erroh atè bân sakabbhiyânna bâkto. È dâlem sakabbhiyânna bâktona erroh atèna kaangghuy Allah. Dan sasampornaan-sasampornaan setelah para sahabat bân para tabi'in nèka sampai. Yakni, è ka'dimma erroh-erroh ka'dinto jhân tèngghi, jhân tèngghi, jhân tèngghi. Enna' errohna manossa ka'dinto jhân ibadah, jhân semma' dâ' Allah terros, jhân arassa jhân nyaman, jhân nyaman, jhân nyaman. Dhâddhi mereka para sahabat ka'dinto ta' coma akandhâ masalah akidah, ta' coma nglaksana'aghi kafardhuan Islam, tapè mereka qaranul iqrar bit tadzawwuq wal wujdan. Pangakuan iman mereka èsèp-sèpaghi sampè' dâ' ka atè, sampè' ngarassa'aghi nè'mat. Al-wujdan jhân lambâ' orèng dimabuk cinta. Wa zadu 'alal furudi al-ityana bi kulli mastahabbahur Rasul. Apa sè dhâddhi kawâjibhân abâ' nèka ghi' ètambâi kalakowan ghellâ' kalabân nat-sonnat. Parkara makruh èjhâuwi, apalagi parkara haram. Pan la saka'dinto para sahabat basair, sè ngolatè ka'dinto pangolatèn atè, basair, basirah, basair, yakni jaman basirah nèka rassa neng è atè nèka èpatèra' bi' Allah. Hikmah èpakalowar. Nèka bânnya' dalil sè jelassaghi ketika orèng sajân semma' dâ' ka Allah, napa sè èkakoca' nèka bijak. Napa sè èkakoca' orèng nèka bijaksana. Para tabi'in saka'dinto jhughân. Terros sampè' tabi'it tabi'in, karena tiga masa ini adalah masa yang disinggung oleh Rasulullah dalam hadis, "Khairun nasi qarni hadza, tsumma alladzi yalunahum," akhrajahul Bukhari fi sahihi. "Khairul quruni qarni hadza." Sebaik-baik masa adalah masaku hadza. Memahami lafal qarni, ulama bhidhâ-bhidhâ. Bâdâ sè ngoca'aghi abad. Maka abad ke-1, abad kedua, abad ketiga, nèka 300 tahun yang pertama nèka koca' sebaik-baik. Ka'dinto beliau lebih dekat pada masa, yakni generasi-generasi para sahabat, dhing la sahabat tadâ', ngallè ka generasi tabi'in, dhing la generasi tabi'in tadâ', baru ngallè ka generasi tabi'it tabi'in, nèka èkoca'aghi, "Khairul quruni qarni hadza, wa tsumma alladzi yalihi, tsumma alladzi yalihi." Tiga. Falamma taqadamal ahdu wa dakhala fi hadiratil Islami umamun syatta wa ajnasun adida wa tasa'addadatul ulum wa taqassamat. Maka nèka bâdâ perkembangan. Ghi' masa tabi' tabi'in aman, stabil, tentang erroh, arwah, tentang masalah nafsu, tentang akal, logika berpikir, dan lain semacamnya, kabbhi ka'dinto ghi' cekka'. Setelah itu, kemudian perkembangan tasawuf nèka mulai muncul.